Ndizawuchaza ngalo mntu umnye because ngulo mntu utyalwa kakhulu for lo nyaka and kwena mntu unominathiwe yi-department uba mawutyale into zizathu. Ndizawuchaza igama lawo. Lo mthi wonke umntu acinga into uyawazi xa zikhona izinto angazazi uzaziva ngonganga. Sisibhebhom lo mthi. Ngulo sithi ligwanishe ke thina ngokwesintu sakuthi. And lo mthi ubaluleke kakhulu. Zinintsi into ezizenzayo apha kakhulu. One, qala lo mthi awusokolisi ngokukhula, awufuni manzi maninzi. Ukhula kakhulu kwi-dry areas. Nangokuba usuka apha ubheka apha ubheka eRhili kweza kulaa ndlela nanko apha ecam kwendlela ungawukha apha mninzi kwa igwanisha ubaluleke kakhulu. Into ebalulekile ke ngawo ke lo mthi uno-vitamin C apha kuwo. Nangoba unothatha igqabi lawo ulume uzaliva ingathi utya iorenji ne-vitamin C. Ungawuguglisha nasifuni uzawuchaza. Ezinye izinto obaluleke ngayo igwanisha. Uba unerashi apha uthatha igqabi leli lalo uthatha erashini iyayinceda kakhulu. Uphinde ukuba ngaba unomqala uve laa nto xa unomqala ufuna ubheke i-strepsils, uthatha igwanisha eli igqabi uhlafune uginye la manzi wayo then utithe igqabi. Iyayinceda loo nto apha emqaleni. So ubalulekile ke lo mthi. Enye into obaluleke ngayo ke lo mthi utsala kakhulu i-carbon dioxide. Ubaluleke kakhulu ngaloo nto ezirayithi. Befana uba utyalwa kakhulu kweendawo zine-industrial areas. It's very good on that and unamanzi kakhulu. So i-department ke ithathe eso sigqibo into yobana mayibe ngoyena mthi utyalwa kakhulu lona for neento ze-climate change. Uba ubalulekile because awusebenzisi manzi amaninzi ngo-South Africa si-water stress. Lo mthi uba unkcenkceshele namhlanje ungawunkcenkceshela sekudala. Nento lokhula ngayo akho need uba xa ukha phaya utyale ngokwengqambo. Ufumene ihlahla elikhulu uthatha nje isistiki uvule umhlaba ufake uzazikhulela. Uba niyayibona even nalona yonke lize apha niyayibona uba isistoko esiyi-1 uthathwe ngowusikwa nje kwafaka ku-pot plant kwasikwa kwafaka ku-pot plant uyaziphumela lo mntu awusokolisi kakhulu. Ubaluleke kakhulu ngaloo nto leyo. And niyacelwa ke into yokubana ngaske imithi niqiniseka ekutyaleni kwayo. Beke nenza i-presentation, short presentation nomnye usisa apha ndisithi umthi ubalulekile kakhulu. Uba sinokwenza le nto apha esizweni sisonke ngaloo nyaka uzala ngayo umntana befana utyala umthi. Ngalaa mini umthi igama utyala umthi elaa gama lalaa mntana ulinike laa mthi uyijonge. Uba kwenzekile ke ubleswe ngabantwana abahlanu eyadini befana unemithe emihlanu. Apha ekukhuleni kwawo umthi nje bukhula nje abantwana bayakhula nabo bofunda kwezinye iindawo bathini. Mhla wabona into yokubana laa mthi kusasa uthi uvuka ufika amagqabi awethe fonela umntana wakho. Laa mntana uyagula ngalaa mini. Ngalaa mini laa mntana uyagula. Umthi usymbolize into enkulu ebomini bomntu. If umthi utyalile ngalaa mini umntana afika naye esibhedlele elaa gama ulinike umntana uyinike laa mthi laa mthi ekhula nalaa mntana uyagula. Apha ekuhambeni kweminyaka mhla laa mntana egula uvuka kusasa wena ujonga imithi ufika la magqabi laa mthi ethe mfonele laa mntana uyagula that day. Ubalekela komthi lowo. Yiyo loo nto ke singusomahlathi siyisasaza into yotyala kwemithi. Inceda kakhulu nakwi-climate change. Ukuba ngaba ke yayenzekile kule nto kule minyaka egqithileyo ukuthi xa kuzala umntana kutyala umthi naxa kusweleke umntu kutyala umthi le lali ngeyigqumekele yonke. Ezirayithi iweda yalapha emzini sengeyitshintshe kakhulu. Indawo enemithi nawe xa uhamba ehlathini mos uba ngathi uvulele i-aircon uhamba kwindawo epholileyo. So iindawo zethu uba sinozitshintsha ke sizityala imithi iyasincedisa kwi-climate change. Ibalulekile kakhulu. Yiyo loo nto ke uForest ke ehambe ichaza le nto. Laa nto laa million trees ityalwayo incedisana ne-climate change into yobana makutyalwe imithi kakhulu. Ngamafutshane.